Hello. Lawmte kimu hiam? Lungdam ing, tuni kong gen ding pen Yangon tawh kisai vai hi, a tamzaw maw. Ina, ကျွန်တော် ဒီကနေ့ ပြောမှာစာ ရန်ကုန်နဲ့ပတ်သက် ရန်ကုန်မှာ ဘာပြဿနာ အခုလက်ရှိ ဘာရှိတယ်ဆိုတာ ကျွန်တော် ဆုတောင်းတယ်။ ဘုရားခွင့်ပြုလို့ ကျွန်တော် ပြောမယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဗမာလို အရင်ပြောမယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဇိုမီလို ပြောမယ်နော်။ ဦးတင်မောင်ထွန်းနဲ့ David လာ ဒုက္ခရောက်တော့မယ်။ အဲ့တော့ David လာ ပြီးခဲ့တဲ့ပိုင်းမှာ သုံးလေးလပိုင်းမှာ ဆရာ ဇလီတို့ ဆရာမောင်တောင်တို့နဲ့ ခင်ဗျားတို့က လူတွေ မျက်ဖြူ ဘုရားသားတွေ ကောင်းကင်သွားတယ် ငရဲပြည် မသွားတော့ဘူးဆိုတာ ဒါတွေက ခင်ဗျား ပြန်ပြင်လိုက်။ မပြင်ဘူးဆိုရင် ခင်ဗျား တစ်သက်လုံး ဒုက္ခရောက်တော့မယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ခင်ဗျား အခု ဒုက္ခရောက်သွားတာ။ အဲ့ဒါကြောင့် ခင်ဗျား အခု ဒုက္ခရောက်သွားတာ။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ပြောပြီးသားမှာ ပြန်နားထောင်ကြည့်လိုက်။ YouTube မှာ ရှိမယ်၊ Facebook မှာ ရှိမယ်။ David လာ ဒုက္ခကြီးကျယ်ရောက်တော့မယ်ဆိုတာ ဘုရားဖော်ပြတာ ကျွန်တော် ပြောတာနော်။ ပြီးခဲ့တဲ့ သုံးလေးလမှာ။ အဲ့တော့ ခင်ဗျား အခု ဘာဖြစ်သွားတာလဲ။ ကျွန်တော် မနေ့က လူတစ်ယောက်ဆီကနေ ကြားတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် စိတ်မကောင်းဖြစ်ပြီးတော့ ဆုတောင်းတယ်။ ကျွန်တော် မိသားစုပဲ ဆုတောင်းပေးတယ် ခင်ဗျားအတွက်။ ဆုတောင်းတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော် ဘုရားသခင်ဆီမှာ ဆရာ David လာကို သူက မဟုတ် လျှောက်ပြောတာတွေ ရပ်ပြီးတော့ ဘုရားသာမက ကောင်းကင်မက ဘယ်သူမဆို ဘုရားလိုတော်တဲ့အသက် မရှင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် ကောင်းကင်မသွားဘူး ငရဲပြည်သွားတယ်ဆိုတာ သူ့စိတ်ထဲကနေ သေချာပြောရဖို့ ပြောတတ်ဖို့ သူ့နှလုံးသားကို ဖွင့်ပေးပါဆိုပြီး ကျွန်တော် ဆုတောင်းပေးတယ်။ ခင်ဗျား အဲ့လို မပြောဘူးဆိုလို့ရှိရင် ခင်ဗျား တစ်သက်လုံး ဘာမှဖြစ်မှာ မဟုတ်ဘူး။ ခင်ဗျား စားဖို့ပဲ တော့ မဟုတ်နဲ့။ ဦးတင်မောင်ထွန်းလည်း မှတ်ထားလိုက်။ ခင်ဗျား ဒုက္ခရောက်တော့မယ်။ ကျွန်တော် မြင်တယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ဦးတင်မောင်ထွန်းနဲ့ David လာအတွက် တင်မောင်ထွန်းဆိုတာ pastor နော်။ အသက်ကြီးကြီးနဲ့ အရပ်ရှည်ရှည်နဲ့ နှာခေါင်းရှည်ရှည်နဲ့။ အဲ့တော့ ကျွန်တော် ခင်ဗျားအတွက် ကျွန်တော် ဆုတောင်းတာ မဟုတ်ဘူး။ David လာအတွက် ဆုတောင်းတဲ့အချိန်မှာ ဘုရား တင်မောင်ထွန်းနဲ့ ပြတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ပြောတာ။ အဲ့တော့ တင်မောင်ထွန်းနဲ့ David လာအတွက် ကျွန်တော် အိမ်စာပေးမယ် homework။ ခင်ဗျားတို့ ဒီကျမ်းပိုဒ်တွေ ဒီကျမ်းစာတွေ မဟောဖူးဘူး၊ နားမလည်ဘူး၊ မြင်လည်း မမြင်ဘူး၊ ဖတ်လည်း မဖတ်ချင်ဘူး။ အဲ့တော့ ခင်ဗျားတို့ ငရဲပြည်သွားမှာ မှတ်ထား။ ဘယ်လိုပဲ ယုံကြည် ကောင်းကင်တမန်ပဲဖြစ်ဖြစ် ဘယ်သူမဆို နာဖူးတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ငရဲပြည်သွားတယ်ဆိုတာ ဟောဖူးလား။ နံပါတ် 1 ဗျာဒိတ် ခန်းကြီး 2 ခန်းငယ် 20 ကနေ 23 ဘယ်သူမဆို နာဖူးတယ်ဆိုလို့ရှိရင် ယေရှုဘုရား ကျွန်တော် ပြန်ကြွလာစဉ် သတ်မယ်လို့ ပြောတယ်။ နောက်ကျတော့ ဘယ်လောက်ပဲ ယုံကြည် ခြောက်သုံးလုံး သုံးပြီဆိုလို့ရှိရင် ငရဲပြည်ပို့တာ။ ဗျာဒိတ် ခန်းကြီး 13 ခန်းငယ် 15 ကနေ 18 ဗျာဒိတ် ခန်းကြီး 18 ဗျာဒိတ် ခန်းကြီး 19 ခန်းငယ် 18 ကနေ 21 ဗျာဒိတ် ခန်းကြီး 20 ခန်းငယ် 4 ဗျာဒိတ် ခန်းကြီး 14 ခန်းငယ် 9 ကနေ 13 သေချာဖတ်ပါ။ ဘာယုံကြည် မဆိုင်ဘူး။ ခြောက်သုံးလုံး သုံးပြီဆိုလို့ရှိရင် ငရဲပြည်သွားတယ်။ ခင်ဗျားတို့ လုံးဝ ဒါတွေ မဟောဘူး။ အဲ့ဒါ ဘုရား မကြိုက်ဘူး။ နောက်ကျတော့ သူများအသင်းတော် မုန်းတယ်။ ဘယ်လောက်ပဲ ယုံကြည် ငရဲပြည်သွားတာ။ ဂလာတိ ခန်းကြီး 5 ခန်းငယ် 19 ကနေ 23 ဖတ်ကြည့်ပါ။ တင်မောင်ထွန်းနဲ့ ဦးတင်မောင်ထွန်းနဲ့ David လာ။ နောက်ကျတော့ ဗမာတွေ မုန်းတယ်၊ တိုင်းရင်းသားတွေ မုန်းတယ်၊ ချင်းတွေ မုန်းတယ်၊ ရခိုင်တွေ မုန်းတယ်၊ ဒါမျိုးတွေလည်း အကုန်လုံး ငရဲပြည်သွားတာ။ အဖြူတွေ အမည်းတွေ မုန်းတယ်။ ဘယ်မှာလဲ။ 1 ဂျွန် ခန်းကြီး 3 ခန်းငယ် 9 ကနေ 15 ဖတ်ကြည့်လိုက်။ မင်းတို့ ဒါတွေက နားမလည်တာ။ အဆိုင်တော့ မဟောနဲ့။ ကျွန်တော် ပြောတဲ့အတိုင်း ခင်ဗျားတို့ မဟောဘူးဆိုလို့ရှိရင် ဒုက္ခအကြီးကျယ် ခင်ဗျားတို့ ကြုံလိမ့်မယ်။ ကျွန်တော် မြင်တာနော်။ ကျွန်တော်က ဟောတာ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားပြလို့ အဲ့ဒါ ကျွန်တော် ကျမ်းစာလည်း မဖတ်ဘူး။ ဒီမှာ ကျမ်းစာ ရှိပါတယ်။ မဖတ်ဘူး။ ကျွန်တော် ဘာပြောမလဲဆိုတာ ကျွန်တော် ဆုတောင်းတယ်။ ဘုရားပြတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော် ပြောတာ။ သေချာဖတ်ပါ။ နောက်ကျတော့ Genesis chapter 6 verse 1 to 13 ကမ္ဘာဦးကျမ်း ခန်းကြီး 6 ခန်းငယ် 1 ကနေ 13 ယုဒ ခန်းကြီး 1 ခန်းငယ် 7 1 ကော ခန်းကြီး 10 ခန်းငယ် 5 ကနေ 11 ဖတ်ကြည့်ပါ။ နာဖူးသမားတွေ ဘိန်းတွေ ရောင်းတယ်၊ နံပါတ် 4 တွေ ရောင်းတယ်၊ လိင်တွေ ညာတယ်၊ အဲ့ဒါမျိုးတွေလည်း ဘယ်လောက်ပဲ ယုံကြည် သတ်မှာ ဘုရား ပြောတာလေ။ ခင်ဗျားတို့ ဟောမှာ မဟောတာ ဒါတွေက ဘာတွေတော့ ဟောတာလဲ။ နောက်ကျတော့ ကျွန်တော် David လာကို တအားချစ်တာ။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် မနေ့က ကောင်းကောင်း ဆုတောင်းပေးတာ။ ဆုတောင်းပေးတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားလူတော် ရှိတာ ကျွန်တော်လည်း နားမလည်ဘူး။ ကျွန်တော်လည်း စိတ်ထဲမှာ မရှိဘူး။ သင်္ဘောထိုးချူတာ ကျွန်တော် နားမလည်ဘူး။ ဘာသင်္ဘောဆို ကျွန်တော် မသိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဘုရား ကျွန်တော်ကို ပြတာ။ အဲ့ဒါဆို ကျွန်တော် ပြောတာနော်။ ဘယ်သူလဲဆိုတော့ ကျွန်တော် ဒီမှာ ခင်ဗျား ဓာတ်ပုံလေး ပြမယ်။ တင်မောင်ထွန်း။ အဲ့ဒါ အဲ့ဒါ နောက်ဆိုတော့ ဒေးဗစ်လတ် ကျွန်တော်လည်း အဲ့ဒါတော့ ဖြစ်မလားလို့ အနားထောင်ကြည့်ပါဦး။ တရားဟောဆရာ ဦးစောဒေးဗစ်လတ်ကိုယ်တိုင်လည်း virus ပိုးတွေ့ခဲ့တာကြောင့် ဝေဘာဂီဆေးရုံမှာ ပိုးသတ်ဖို့အတွက် ကုသမှုခံယူရတော့မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်တော် နောက်တစ်ခါ ဒေးဗစ်လတ်လည်း ဒီရောဂါ ရသွားပြီ။ ဒီမှာ သက်သေ။ ဦးစောဒေးဗစ်လတ်ကိုယ်တိုင်လည်း virus ပိုးတွေ့ခဲ့တာကြောင့် ဝေဘာဂီဆေးရုံမှာ ပိုးသတ်ဖို့အတွက် ကုသမှုခံယူရတော့မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ မြန်မာပြည် ထောက်လှမ်းရေးတွေက ဖမ်းလို့ ကျွန်တော် ကျန်တာ မင်း မပြောဘူး။ အဲ့တော့ ခင်ဗျား ဘာဖြစ်လို့ ဒီလို ရောက်သွားတာဆိုတာ မင်းနဲ့ ဆုမတောင်းနဲ့။ ခင်ဗျား စင်မုံတောင်တို့နဲ့ လိမ်ပြီးတော့ ညာပြီးတော့ လူတွေ လိမ်ပြီးတော့ လူရှိမှာ ဘုရားသားသမီးတွေ ယုံကြည်ပြီဆိုရင် ငရဲပြည် မသွားတော့ဘူး။ ဒီစကားကို တကယ် ဘုရား သူ့စိတ်နှလုံးသား ပေါက်ကွဲတာ သိလား။ မင်းတို့ ကျမ်းစာ ဖတ်ကြည့်လိုက်လေ။ မယုံ မရှိနဲ့။ ခင်ဗျား ကျွန်တော် ပြောတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော် ပြောတဲ့အတိုင်း မဟုတ်၊ ဒီကျမ်းစာအတိုင်း ခင်ဗျား ဟောမယ်ဆိုတာ စိတ်ထဲမှာကနေ သတ္တိရှိရှိနဲ့ ခင်ဗျား မဆုံးဖြတ်နိုင်ဘူးဆိုရင် ခင်ဗျား ဘယ်တော့မှ လူဖြစ်မှာ မဟုတ်ဘူး။ မှတ်ထား။ တင်မောင်ထွန်းနဲ့ ဒေးဗစ်လတ် ကျွန်တော် မြင်တယ်။ အခု ဇိုမီတို့ ပြောမယ်။ A beisa kha li kha nga lai-in ah David lah zelpi, Semungtong cite pawl na mipite khem tum in ah, vantung gam kitan thei lo ci-in ah a gen pen thu ka nget Pasian thuaksak ding hi. David lah buaina lianpi ngah ding na hi nun ka cih pen tun tuak ta hi ve. Kumpite in man khatna, nihna a man hi 19 natna ngah ta. Thumna a lawmteng, a lawmte tampi tak, Miucite innkuan, tua ciangin a sudaw khat, Zakhai kala lulu ba lulu a sa sang mahmah, a mel zong hoih pen, khangno khat zong tua zong ngah ta. David lah ngah ta. A kician sinsen li in ngah, amau phoih panin ah. Tun kumpite in a tuam amaute koih. Ka theih sinsen. Di na kong gen. News ne le ken mi gen de lo. Ken tetti tawh news kumpite matna, thaulante matna pana. Tua taka kumpi nihna Van Theuh, i kumpipa hi, i kumpipa inn ah a paina uh zong thaulante man lian. Tua David lah kumpipa Van Theuh te na a hawhna hang a Van Theuh te zong tomgen a kiman in ah a siu kisit, a sit leh Topan kem a tak ciang ong in ah tua thaulante zong a tuhpi tak ciang a Van Theuh te mawh lopi a mawh man mawkmawk in ah tua zong Van Theuh te suak ta. David lah te pai pen March kha kipat lam. Upadi a bawl uh pen April kha kipat lam tak ciang a kisai lopi a Van Theuh te man kha tua taka a vek a om, ken a vek a en. Bang hang teng gen kem ci leh, dawimangpa sila a om mi khat, Pasian kihta lo a om laitak mi khat, bang zah tak Pasian in ah, mi gen ken ei, bang zah tak Pasian kei eng zang zong in ah, Pasian kihta lo zuau ka phawk laitak, mi ne tum ding, mi zi mi ta khum sim ding ka khen satsat laitak in ah nong panpih kha leh nang Pasian thupha pia lo ding ve. Tua lian a ve. David lah zuau phuak a, vantung kitan thei lo cia zuau phuak a, thugen a a vak laitak a Van Theuh in a inn a lutsak a te amah zong tawm sam ai. A Pasian Van Theuh pen kem laitak ciang a David lah i lut pen upadi a kibawl maitak ciang a suak ta. Amau innkuan sung na nam lo. Telsiam in. Kong gen a bulpi na. Vantung gam kitan thei hi ci Lai Siangtho a gen pen mi khempeuh in um lo. Ken tua phamawh sa lo. Na tel ding vua. Siamung tawng ta thuak ei. David lah in thuak ta ei. Tel lo leitung bup in ah. Amaute thuakna kei a lungdam hi lo. Pasian a cih bang a pian pen i theih ding kisam. Ai ve. Tulaitak a ka pau ka kong deihsak a singam a kong gen pen a tawntung ding ken zong a makhan lo. Lai Siangtho a makhan lo. Ka sih dong ciang mah thuman taka itna tawh, upna tawh ka om tentan le bek a tung ding ka ve. Tun ka sih lo tung veng. Zing ciang a makhan om lo kei zong. Bang hang? Lai Siangtho in ci. Johan a lian 5 neu 19. Na gamtat sia taikhia in, sihna pan thawhkikna thukhenna. Johan a lian 5 neu 19. Hong umte vangam tung a cihna khat beek Lai Siangtho om vet lo. Mate lian 7 neu 23. Na gamtat sia taikhia ci lai lai. Mite thu a gen hi keng. I Pasian thu a gen hi ngei. Ken mi thu gen ding khong kihlel thupi sa lo. Tua ciangin ah mi thu ka cih tak ciangin ah bangmah a thei lo, Lai Siangtho a tawi zong hi lo, panmun nei zong ahi lo, bangmah mah a thei lote thu hi lo. Makai semte pen mi mawkmawk hi na lo tak ciangin ah amaute mite muhna kei Pasian hi, mi muanpa hi, mi muannu hi ci ngam ahih tak ciangin ah tun Zangkong ah la siam mahmah a, mite la siam mahmah cia a minthang mahmah, a min a tawpna a neu a kibang en tuaktuak Zangtuh tawh a sasang zaw nu in ah, Zangkong e maw, a sasang zaw nu in ah Zangtuh tawh pasal nei in ah, a pasal numei mah Kawlte, hote ciamteh. A thatom zaw nu in ah Zangtuh tawh zi khat nei. A nih vua Zangtuh tawh kilulu. A om sinsen ka thei maw. Na kikhel kei vua le ken ong en geta. Na kikhel kei vua le na min tawh limtak ang gen khe ding. A solo khata. Kikhen. Na kikhen kei vua le tua a tom zaw nu bang pen zi a neih thum, a thumna hi tai ve. Zangtuh tawh amah la kilu hual a lu. A sang zaw nu pen khatna hi pan a pasal neih numei mah Kawlte. Zangkong ah la siam a sasang khat. Ei mite la siam ci kei, ken la siam sa keng. Bawng hawk bang lel, ui hawk bang. Tua tak ciangin ah bang hak te ken hi teng gen. Numei nih omkhawm a pasal nih omkhawm le hoihtak en un, na u na nau le na tate le hoihtak en un. Bang dan om hiam, hoihtak in ah lut sim un la, a vante, a innsungte, a singkuang biyute check un. Zangtuh sutuh om le kaikhia un, kikhensak un. Kong siang gen hi. Kong it man hi. Hoih lo hi. A tawpna. Tin Maung Htun le David Lah Naing Nung thuak mahmah lai ding. Pian amau thuak ding thu a ngen hi lo. Bang hang hih bang piang hiam? Bang thu piang thei ding hiam hih tawh kisai in ah nong lak nong hiam ci-in ah Jesu dong. Tin Maung Htun le David Lah pen hanciam mahmah hang a hanciam thei nai lo ding. Thu tampi tak in nong kaisak ding. Ngina, Tin Maung Htun kici bang phimuk ciah khat kina thei lo ka ve. A hang Pasian Tin Maung Htun ci ve. Tua ciang a ka mai ang lak lai. Tua ciang a kong gen hi maw. Ina, tua kong gen nopna in ah vantung gam kitan thei takpi hi ci Lai Siangtho in a gen tawh mite um lo. Teti a thauhtha. Sia Mung Tawngte nupa lah a khe na pah ding ci, na pah lian amau khe nate kei lungdam hi lo. Topa nong thei kei. A lungdam na kei si ding. Na pah lian amau kisik maw kisik lo ken thei lo. Kei tawh kisai lo tua. Mipi muhna ai ve, biakinn sung ai ve. Tua ciang a tu David Lah te thuak leuleu ta. A sawl lo bek ta. A man vivian pai tu a bek a. Tua tak ciang a na ut lai vua le makai 20 khong kipawl un la. A lungkim lo na vua le mipi mai sam lo thu ngen khawm lian le a sawt pen nai 2 sungah mipi min munah a tuk lian ding a thu ngen ding ka ve. Kei ka man kei kei tuk ding. No no man kei lo no sung pan a pawlkhat tuk ding thu ngen ding. Tua zong no tua kingah hi lai. Bang hang kician le hoih e ve. Mi kina lo zuau phuakphuak e ke. Khat cian lai. Kawlgam a tui khan mah, tui khan mahmah lai a mi tampi tak a sihna khuate a Pasian nasem a a pai nupa nih. A pasal zang huk in ah, pastor khat hi zi gu in ah, ta in ah tun Kawlpi Tahan Sing, Munlai Dakdung Singunau phai a cih. Tua phai ah, tua a zi guk pen om. A pasal si khin ta tua nu. A sihna sawt nai lo. A pasal om lai pia lulu. A tua min, a min kong gen dia. A min gen nai kei ning na. Manlang takin ah na kikhel kei nang siapa pen. Na kikhel leh ken na innkuanpihte hopih ding, nang ta nei, zi nei. Na innkuanpihte hopih ding kan ding ka ve. Kan ding na hopih ding na, na kikhel leh nang tawh kiho ding, na zi tawh na ta tawh kiho ding, i vek kiho ding. A sawt pen kha khat pen ning e, na kikhel kei leh hong gen kei ding. Biakinn lam na ding, biakinn lam na ding ci-in ah sum dong teh, Kawlpi, Gozaleng te biakinn na pai teh. Mun dang a pai teh Kawl khua. Hong man lam a pai teh. Biakinn lam na ding hi lo, nang su lei na. A na zat ai ve, ken thei ka ve. Nang su lei e. Kidaw, tua pa pen a maitang a phok liap lo tangsiat a dim a om khat hi. Tua ciang gen phot ning e. Hi a vek a om ai ve, a lungnu tawh. A man a video vek a nei ka ve. Bang hang, mi mawkmawkte ken thu gen lo. Lai Siangtho tawi makai a sem. Sia hi a ci ngamte thu a gen hi. A sawt pen kha khat pen ning e. Nong kikhel kei leh na zi na ta tawh nuam tak om in ah, tua suhuk pastor nu tawh kikhen in ah, na zi a man kan Pasian piak tawh limtakin na om khop kei leh a sawt pai kha khat sung. Mai kha bei mana ken nen konpihte hopih ding. Limtakin nang tawh nen konpihte tawh nang tawh i vek kiho thei kei leh nang pen leitung pumpi hong gen ta ding kai maw. Ken nang kihta lo. Biakinn lam na ding ti sum zong na zang huk mana su tampi tak luk nop mana sum a zong na ve. Hotel ah mi zi teng lu kawikawi. Na sum a bei tak cianga biakinn tengah mun dangah nang hong thei lote kiangah huhna ngen a vak kawikawi. Ken nang thei tai tun nang. Na mai a phok liap luap khat ai ve. Lawi khe kha bang, a bang phenphan. Tangsiat a gol mahmah, buh tang cia cia pha a nei khat hi. A tom gen ning tua ciang. A zi ta dam sinsen. Ken kan ding. A sawt pen mai kha bei ma, na zi na ta kiang om a, sing a ma na zi na ta na ma, tua suhuk pastor nu tawh kikhen a na zi a man kan tawh na kiten kei ahih leh, nang ken sut a ding. Kidaw. YouTube na kei bo. Gup khat bo na kha bo, leitung pumpi ah, lungdam ing.